Мӗнпур ӗҫе пӗрле тӑваҫҫӗ уявра, икӗ халӑх юрри-ташшине янратаҫҫӗ. Сӑмах Йӗпреҫ районӗнчи Ирҫе Ҫармӑс тата Чӑваш Ҫармӑс ялӗсем пирки пырать. Туслӑ пурӑнакан халӑх клуб ҫуккипе нушаланать. Вырӑнти артистсен 18 ҫула яхӑн фельдшерпа акушер пункчӗ пулнӑ ҫуртра хӗсӗнме тивнӗ. Кӑҫал района ырӑ хыпар ҫитнӗ. Республика хыснинчен клуб тума укҫа уйӑрнӑ. Халӗ Ирҫе Ҫармӑсра культура керменӗ ҫӗкленет. 2016 ҫулта район депутачӗсен пухӑвӗнче Ирҫе Ҫармӑс ялӗнче ҫӗнӗ клуб тума йышӑннӑ. Ҫав ҫулах проект хатӗрленӗ. Унӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 15 миллион тенкӗ. 2017 ҫулта ӑна республика шайӗнче ырласа ятарлӑ программӑна черете тӑратнӑ. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче клуб никӗсне хывнӑ. Ҫуртра концерт залӗ, фойе, кружоксем ирттермелли, артистсен пӳлӗмӗсем, библиотека, котельнӑй пулӗ. Ку культура ҫурчӗ пирӗн ытти проектсемпе пӑртак кӑна улшӑнса тӑрать. Эпир зрительный зала суйласа илтӗмӗр. Универсальный зал ятлӑ. Ҫак помещенинче спортивлӑ мероприятисем те ирттерме пулать, волейболла та выляма пулать, площадьсем ҫителӗклӗ. И тата зрительный зал пек те усӑ курма пулать. Ӗҫ шавӗ ир пуҫласа каҫчен лӑпланмасть. 16 ҫын вӑй хурать кунта. Кашниех хӑйӗн ӗҫне пӗлсе тӗплӗн туса пырать. Ҫанталӑкӗ те хальлӗхе пирӗн майлӑ. Ҫавӑнпа нимӗнле чӑрмав та ҫук, теҫҫӗ строительсем. Халь стена хӑварта пӗр уже ик эрне иртрӗ. Ик эрне иртрӗ. Ӗҫсем шутлатпӑр начарах пымасть. Лайӑх. Каменщиксем йӗркеллӗ каменщиксем. Плансем пек декабрьте кӑна сдавать тумаллах эпир. Потому что ӗҫсем мӗнле пынине курсассӑн, ну, шанатпӑр, что вӑл пулать пирӗн. Паянхи куна графике ӗлкӗрсе пырса пӑртак кӑна маларах та пыраҫҫӗ. Вӑл пире ҫакӑ питӗ савӑнтарать. Ял ҫыннисем питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Кун пек культура вучахӗ тунӑшӑн вӗсем, халӑхсем хӗпӗртенипе чунӗсем чӑтаймасть, киле-киле пӑхса каяҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ питӗ. Репетици ирттермелле е пӗр-пӗр уяв йӗркелемелле. Вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем шкулта пухӑннӑ. Хӑйсен ҫурчӗ пуласса вӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Питӗ хавас. Мӗншӗн тесен мӗнле чаплӑ, чаплӑ клуб пулать ялта. Районта пӗрре пулать пуль. Халӑх та питӗ савӑнать, питӗ хӗпӗртет. Ирҫе Ҫармӑс тата Чӑваш Ҫармӑс ялӗсенче паян 1110 ҫын пурӑнать. Культура вучахӗ ҫӗнӗрен ялкӑшма пуҫласан кунти пурнӑҫ тата илӗртӳллӗрех пуласса шанать халӑх. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев.